peregrinu husi munisípiu Ataúro no RAEOA sei konsentra hotu iha área Pelican Paradise nian, hodi mai partisipa iha misa pontifikál Tasi Tolu iha loron 10 fulan Setembru ne'e. Sekretáriu Estadu ba Komunikasaun Sosiál, SECOMS, Expedito Dias Ximenes, ba jornalista sira, konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Sekretariadu Vizita Sua Santidade Papa iha Motael, Dili, tersa-feira, lorokraik, loron 3 fulan Setembru tinan ne'e. Expedito hatete, sarani sira husi Oekusi ho Ataúro, sira sei hela hamutuk iha Pelican Paradise nian, no fatin refere daudaun ne'e monta hela tenda sira ne'ebé kompleta ho hariis-fatin. Sira iha Tibar nia sorin mai ida atu halo otél ida be Pelican Paradise. Nah, sira sei mai Ataúro, Ataúro sei mai ho Roho Sukses, i Oekusi sei mai ho Ramelau. Roho Ramelau. Oekusi sei mai Roho, lori tanba sira 2000 e tal, ne'ebé sira mai Roho Ramelau sei tula sira dala haat. Dala haat. Sukses husi Ataúro sei tula dala rua tanba sira 1200. Ne'ebé mai dala rua. Ami sira na'in-rua hela hotu iha fatin Tibar nia sorin ne'e Paradise, atu hotel Paradise. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.